Children Choir will sing "O Christmas Tree." Beautiful Christmas tree. Why is it green all the time? Why? He mra tăng phung kon se, păng mra mprơ ma he si Noel. He uănh si Noel nê ueh đŏng. Păng ueh. Jêh ri păng phung brih phung ha păng. Yorlah nau tâm mpơl ma du huê kon Brah Ndu, păng jŭr ta neh ntu aơ, ăn ma nau rêh ma he. That is why the symbol of God, green, is mean life. And Jesus come to the world to give a life to all of us. Let the children, please. Nau rêh kon se păng jêng si rêh lah ueh Brah Ndu. The life of children look like a green just come up. We praise the Lord on that. Pô ri, aƀaơ ri gâp jao ma nơm mra uănh njŭn leo tâm nau răk ma ngih Brah Ndu United Bunong Christian Church, păng geh program Noel nar aơ. Jêh ri ăn he mra gŭ iăt gâp jao ma kôranh ngih Brah Ndu. Gâp ŭch mbơh trách program rƀŭn tâm nar i ueh ma Brah Ndu. I 100 năm lor nau bu deh ma Brah Yêsu Krist. Geh du huê kôranh ta mbơh lor, Êsai jêh ri Mika mbơh lor ma nau bu deh ma Brah Yêsu pô aơ. Kôranh nơm mbơh lor Êsai geh bơh ma du huê bu druh săk rlung ê hŏ geh sai ôh. Mra deh du huê kon bu klô. Êsai nkô̆ 7 trong 14. Kôranh nơm mbơh lor Mika geh bơh ntŭk ƀon bu deh ma Brah Yêsu. Mika nkô̆ 5 trong 2. Bơh nar bu deh geh tông păr Gabriel mbơh ma Mari, tât nar aơ geh rmeh tâm 2021 năm jêh. Geh tông păr Brah Ndu hăn mbơh ma Mari, ăn păng gĭt: Ơ Mari, ay lơi ay geh nau yô̆ ta năp Brah Ndu, ay mra deh du huê kon bu klô, amoh păng Yêsu, jêng nơm tâm rklaih ƀon păng tă bơh bu tih. Jêh tâm dâng a, uănh mbơh trăch jêh, bu ram, tâm kơl 1 tât kơl 8. Kơl 1, nau mbơh lor. Kơl 2, Gabriel ntŭk ƀon lan ma ƀon Mari Yôsep. Pe, hađăch Sarêgus. Puăn, geh ntŭk tâm ƀon ngih jơh. Prăm, phung rmăk biăp. Prao, phung rmăk biăp hăn mbah ma Yêsu. Pơh, pe bunuyh jêh tă bơh bri lơ. Pham, Mari Yôsep luh tă bơh n'gor Êjip. Kơt đŏng tâm dâng a, tăng du mpôl, tăng chuai răk. Lah ueh Brah Ndu, ma gâp jêng bơh khay, gâp dăn răk trăch nau deh ma Yêsu. Nau deh ma Yêsu geh phung mbơh lor Êsai nkô̆ 7 trong 14 rblang geh du huê bu druh săk rlung mâu mâp gŭ đah bu klô ôh. Êsai păng gŭ rêh 740 năm lor ma bu deh ma Brah Yêsu Krist. Geh phung tông păr văch mbơh nau deh ma Yêsu lor nau ma nơm mbơh lor Êsai hŏ tât jêh, geh jêh tâm Luka nkô̆ 1 trong 26 tât 31. Mathiơ nkô̆ 1 trong 18 tât 23. Mâm nau mbơh lor, bơh nau Yêsu tât jêh tâm Êsai nkô̆ 9 trong 6. Du huê oh bê jê̆ amoh êng đŏng Êsai rnha jêng Krist. Mâm ăn he gĭt păng lah Krist? Uănh ta trong 6, he mra tăng geh nơm răk ăn ma he. Ta ntŭk bu deh ma oh bê Yêsu, nchih tâm Mika nkô̆ 5 trong 2. Tĭng nau phung hađăch kuăl kôranh nchih samƀŭt, hađăch Hêrôt mbơh: Mâm khân may gĭt lah tâm ƀon Bêtlêhem? Mathiơ nkô̆ 2 trong 4 tât trong 6. Rblang phung nchih nây khân păng uănh tâm nau mbơh lor. Tât lôch. He kăp iăt du mpôl phung Prăng, mrô 145. Na du huê păng răk nau Brah Ndu ngơi kăp iăt. Gâp jêng Ndŭl Duy, gâp dăn răk Êsai kô̆ 7, trong 13 tât 14. Ir ma khân may, mâm khân may ƀư gănh phung bunuyh, kŏ khân may ƀư gănh Kôranh Brah Ndu gâp tâm ban đŏng. Yor nây Kôranh Brah nơm chiă mra ăn du nau tâm mbên ma khân may. Du huê bu druh mra ndrel jêh ri đeh du huê kon bu klô, păng mra ntơ amoh kon nây Êmanuel. Dăn răk đŏng Mika kô̆ 5 trong 1, trong 3. Hơi Bêtlêhem Êphrata, nđâp tơlah may jêng jê̆ lơn tâm nklang mpôl băl ndrôm Yuđa, tă bơh may bu luh ma gâp du huê mra jêng kôranh chiă uănh tâm phung Israel. Nơm jêng tơm bơh rnôk kăl e, bơh rnôk saơm n'ho ro. Yor nây păng mra jao khân păng hŏ tât ta ntŭk bu ur jêng deh, hŏ deh jêh. Jêh ri phung oh nô păng hôm e mra plơ̆ sĭt tay tâm phung ƀon lan Israel. Păng mra gŭ nâp jêh ri nsing ma nau ktang bơh Brah Yêhôva, ma nau răm, ma nau rnơm amoh Yêhôva Brah Ndu păng dơi mât chiă lĕ phung biăp păng. Jêh ri khân păng gŭ đăp rmên, yor nôk nây păng mra jêng têh tât ta mpôl dŭt neh ntu. Lah ueh. Kơi đŏng he kăp iăt du mpôl phung mprơ mrô 143. răk. Lah ueh Brah Ndu gâp dăn răk. Gâp jêng Minh Hoa, răk tâm Luk kô̆ 1, trong 26 tât 28. Prao tay pakơi, Brah Ndu nchuăt Gabriel, tông păr ueh, păng hăn ta du ƀon tâm n'gor Galilê, tâm moh ƀon Nasaret, păng hăn ta du huê bu ur druh, tâm mbơh jêh đah du huê, moh i Yôsep, tâm mpôl băl i Đavid. Bu tâm moh bu ur druh nây H'Mari. Mari, tông păr ueh lăp tâm ngih păng, jêh ri lah ma păng: Gâp mbah ay nơm, Brah Ndu yô̆ Kôranh Brah gŭ ndrel ma ay. Răk đŏng tâm Luk kô̆ 1 trong 29 tât 32. Tơlah H'Mari tăng nau ngơi nây, păng geh nau hih rhâl, jêh ri ôp êng păng nơm. Tông păr ueh lah ma păng: Lơi klach ôh, hơi H'Mari, yorlah ay geh jêh nau yô̆ ta năp Brah Ndu. Nê aơ, ay mra ntreo, jêh ri geh ma du huê kon ay, moh păng jêng Yêsu. Păng jêng tih, jêh ri phung mra kuăl ma păng Kon Nơm Kalơ Lơn. Jêh ri Brah Ndu mra ăn ma păng sưng hađăch Đavid mbơ̆ păng. Răk đŏng tâm Luk kô̆ 1 trong 33 tât 35. Păng mra jêng hađăch ƀaƀơ n'ho ro, tâm mpôl băl i Yakôp, jêh ri ƀon bri hađăch păng mâu blau lôch, mâu blau dŭt ôh. H'Mari lah ma tông păr ueh nây: Mâm ƀư nau nây dơi tât, yorlah gâp ê geh sai? Tông păr ueh plơ̆ lah ma păng: Brah Huêng Ueh mra ăn ma ay, jêh ri nau Brah tă bơh Nơm Kalơ Lơn mra nkŭm ay. Yor nây bu mra kuăl Kon Brah Ndu ma kon kloh ueh ay mra deh. Lah ueh lah rngôch gâp dăn răk. Jêh tât yơh đŏng, jêh lah Mi Jlin păng mâu geh hăn, jêh lah păng geh sĭt, jêh lah thai, jêh lah đa, ueh Brah Ndu jêh ma păng ri nê. Jêh ueh Brah Ndu đŏng, he chuan đŏng tâm gưl pe a, jêh lah du mpôl mprơ, jêh 55. Yôsep tâm ban lĕ tă bơh n'gor Galilê, ƀon Nasaret, hăn ta n'gor Yuđa ta ƀon i Đavid, bu rnha ƀon nây Bêtlêhem. Yorlah păng jêng kon sau jêh ri dŭl mpôl i Đavid. Gay rnha nchih ma amoh păng ndrel ma H'Mari, hŏ ndrôi jêh đah i Yôsep, păng ntreo jêh. Dôl khân păng gŭ ta nây, nar H'Mari deh deh jêh. Kơi đŏng he kăp iăt tâm bar hê păng prao bu. Dăn kăp iăt du huê păng răk tâm nau Brah Ndu ngơi. Gâp mĭn Anthony, Luk nkô̆ 2 trong 7. Păng deh ma du huê kon bu rah, păng put ma bok, jêh ri răng tâm hip gơ̆ trôk. Yorlah mâu tŏng ntŭk ma khân păng. Kơi đŏng he kăp iăt mpôl phung mprơ, mpôl 148. Kơi dăn jŭ. Biăt đŏng du huê păng răk nau Brah Ndu ngơi. Tâm dâng a. Gâp amoh Mê̆ Tŭn, gâp dăn răk pô aơ, ndrôl samƀŭt Luk, kô̆ 2, trong 8, trong 10. Tâm n'gor nây geh phung rmăk biăp gŭ tâm ntŭk rdah gŭ rngeh măng, chiăp biăp khân păng. Aơ geh du huê tông păr ueh Kôranh Brah tâm mpơl ma khân păng. Nau chrêk rmah Kôranh Brah nchrat ang jŭm khân păng. Jêh ri khân păng klach hô ngăn, ƀiălah tông păr ueh lah ma păng: Lơi klach ôh, gâp mbơh ma khân may nau mhe mhan ueh mra ƀư maak ma lĕ rngôch bunuyh. Luk nkô̆ 2, trong 11, 12. Ƀon i Đavid bu deh jêh ma khân may du huê nơm tâm rklaih, jêh ri Brah Krist Kôranh Brah. Jêh ri pô aơ nau khân may tâm mbên, khân may mra saơ du huê kon se jê̆ pôt ma boh bu bĭch tâm hip gŭ ndrôk. Luk nkô̆ 2 trong 13, 14. Ƀât lât geh ndrel ma tông păr ueh nây rmưn rsen phung tă bơh trôk măt ton tâm rnê ma Brah Ndu jêh ri lah: Tâm rnê ma Brah Ndu tât tâm ntŭk dŭt treh kalơ, ăn nau đăp mpăn ma lĕ rngôch kon bunuyh phung ueh măt păng uănh. Gâp dăn răk lôch. Tâm dâng a đŏng he kăp iăt du mpôl phung mprơ, mpôl triêng 48. Kơt đŏng he kăp iăt du huê păng răk nau Brah Ndu ngơi. Gâp amoh May Tŭn, gâp dăn răk pô aơ. Luk 2 trong 15, 17. Tơlah phung tông păr ueh plơ̆ sĭt ta kalơ trôk, phung rmăk biăp tâm lah ndrăng khân păng: Kay lŏng he hăn uănh tât ta ƀon Bêtlêhem, uănh nau hŏ tât jêh tĭng nâm Kôranh Brah mbơh jêh ma he. Khân păng hăn ma nau dak tât ta ƀon jêh ri khân păng saơ H'Mari, Y-Yôsep jêh ri kon se jê̆ gŭ bĭch tâm hip gŭ ndrôk. Jêh saơ khân păng nkoch bri nâm nau bu mbơh jêh ma khân păng di ma kon se jê̆ nây. Luk 2 trong 18 trong 20. Lĕ rngôch phung tăng nau phung rmăk biăp nkoch bri geh nau rhĭch rhâl dadê. Ƀiălah H'Mari nhŭp prăp lĕ nau nkoch bri nây tâm nuih n'hâm păng. Phung rmăk biăp plơ̆ sĭt khân păng mât ton tâm rnê ma Brah Ndu, yorlah nau khân păng tăng jêh ri saơ di tĭng nâm nau bu mbơh jêh ma khân păng. Dăn lôch.